Aˉ ko ai la aˉ te naˉ kaꞈ. Awˬ hkeh caˇ ceh mehˉ le shaˉ laˬ chehˇ ve. Ngaˬ ceh the best ceh. Ngaˬ, that's your favorite. Yeah. Yeah. Ngaˬ cawˬ variety, that's for uncle. Uncle a laˬ ve awˬ shiˍ ceh three haˉ yuˇ laˬ yaw chi ve. Yawˇ hk'a dehꞈ hk'a laˬ yaw hk'a pehꞈ nu awˬ shiˍ hk'a pehꞈ a. Iˉ kaw lawˬ teˇ hpaˍ, chi ve awˬ, luˇ chiˇ teˇ hpaˍ, miˇ bawˬ, miˇ bawˬ, hk'aˬ lo paˇ ve, ve caˇ baˆ piˇ mehˍ. Water, small water bottle. Oh my God. Yaˇ miˇ ngaˬ maˬ hkeh haˉ caˇ chehˇ mehˍ. A yehˬ a pa. Yaˇ miˇ mehˉ le shaˉ laˬ chehˇ le de. Noodle, noodle Thai. Baby.